Шурча таврашӗнче, Ҫӗрлехи ҫиҫӗм, Пӗр хурӑн ҫеҫ пӗлет тата ытти те. Муркаш тӑрӑхӗнчи Оринин халӑх театрӗ йӗркеленнӗренпе кӑҫал 105 ҫул ҫитет. Республикӑри ял театрӗсен йышӗнче орининсем пӗрремӗш халӑх ятне 1966-мӗш ҫулта тивӗҫнӗ. Халӗ те ҫак сумлӑ ята чыслӑ тытса пыраҫҫӗ орининсем. Анне, эсӗ манӑн анне. Сцена ҫинче Оринин халӑх театрӗн артисчӗсем Александр Пӑрттан «Турӑ пӳрмен юрату» спектакльне лартаҫҫӗ. Кунта никамӑн та ятарлӑ пӗлӳ ҫук. Сцена туртнипе, чун ыйтнипе калӑплаҫҫӗ вӗсем сӑнарсене. Пӗрремӗш хут ҫиччӗмӗш класра килтӗм. Мана ун чухне чӗнсе илчӗҫ. Пӗрремӗш хут эпир Александр Галкин «Йывӑр чир ачасем валли» инсценировка лартнӑччӗ. Вара ҫавӑн хыҫҫӑн тепӗр ҫулне мана пысӑк пысӑках мар роль пачӗҫ. «Ҫӗмӗрт каллех ҫеҫкере» ятлӑ спектакльте ҫавӑнтан эп вара ҫӳреме пуҫларӑм Оринин халӑх театрне. Ҫак роль мана хӑюлӑрах пулма вӗрентет, ҫирӗпрех, ҫирӗп кӑмӑлрах. Эпӗ Оринин халӑх театрне вуннӑмӗш класра вӗреннӗ чухне ҫӳреме пуҫланӑ. Халӗ те Шупашкарта медколледжра вӗренетӗп пулсассӑн та Оринин халӑх театрне ҫӳреме тӑрӑшатӑп. Икӗ каччӑ пӗр шухӑшӗнчен мана ун чухне Аркадий Алексеевич главный роль шанса парчӗ, тӗп роле. Пуян каччӑ рольне ун чух вылярӑм темелле. Ҫав рольтен ман пуҫланса кайрӗ ҫак театр пурнӑҫӗ. Вячеслав Васильевӑн театр пурнӑҫӗ вара 1963-мӗш ҫултан пуҫланса кайнӑ. Шӑпах вӑл Оринин халӑх театрне Чӑваш драма театрӗн артисчӗсене явӑҫтарать. Чуна ҫывӑхраххи, конечно, малтанах выляни вӑл «Пушар» спектакльте. Ӑна режиссер Петр Никифорович Ванюшин, пирӗн халӑх театрӗн режиссерӗ пулчӗ. Вӑл тӗплӗнрех выляма вӗрентрӗ. Тарӑнрах выляма вӗрентрӗ. Халӗ вунӑ ҫул театрта Чӑваш Республикин халӑх артисчӗ Аркадий Андреев режиссер пулса ӗҫлет. Кашни ҫул куракана ҫӗнӗ спектакльпе савӑнтараҫҫӗ. Ҫак спектакльте ҫамрӑк яш каччӑсем хутшӑнни хӑйсен сӑмахӗсене пӗтӗмпех лайӑх калӑпласа кӑтартни пире тӗлӗнтерчӗ. Ял халӑхӗ кунта килнӗ куракан Вӗсемпе пӗрле хурланчӗ, куллянчӗ. Вӗсене пӑхса прям чун, мӗнле калас, пӗр енчен савӑнчӗ. Маттур, маттур, пурте маттур. Питӗ хытӑ макӑрчӗҫ, конечно. Куракансем пурте ҫынашка калаҫҫӗ. Мӗнле маттур, мӗнле пултараҫҫӗ ҫаксем. На самом деле Чӑваш драмтеатрӗсенчен пӗртте кая мар. Сумлӑ ҫавра ҫула орининсем ҫӳллӗ шайра ирттерме палӑртаҫҫӗ.